Adverbios temporales en alemán. Gestern habe ich einen Film gesehen. Heute besuche ich meine Oma. Morgen treffe ich meine Freunde. Recuerda que cuando inicias una oración con adverbio, el verbo queda en segunda posición y el sujeto en tercera. De igual forma, puedes comenzar la oración con sujeto, pero el adverbio en tercera posición. Heute besuche ich Lisa. Ich besuche heute Lisa. Síguenos para más información de tu interés. Hallo Deutsch.